Ibuye riserutse ntiryica isuka. Icuzi ntigikwica. Ibuye ryiseruye ntiryica isuka. Igituntu c'incuti ukirya ukizi. Amapfa muhanganye si yagutwara, hagora inzeduka. Ikikuburiye ntikikurya. Imboga yamenye umugono ntimenuwe. Iyikuburiye ntikurya. Izisongorewe rubamba sizo ziyibamba. Umwasi akuburiye ntakwica. Agafu k'ibuvyeyi kituzwa kandi. Ikinyoma ca nyene urugo bagiha intebe kikicara. Iminwe iryoha inyurana. Ingenzi irabona. Uguhereye inda umuhira iyindi. Uwuhishije inzoga ntabura buzukuru. Ukuvugirije inanga umwokereza agatabi. Umugabo umumwera ubwanwa bwaca akakunwa ubundi. Ugiye ibwami akomeza amaguru. Urupfu wanje nawe uraruheruka. Utabonye ikimugora ntazobona ico agura. Nzoguha ejo arutwa na fataka. Inda yanse kuvugwa ntiyavutse. Nta nkovu y'uruvo. Ntawe utavugwa n'uwuri mu nda ya nyina aravugwa. Uruvugo ntigonza umukobwa atabuze icarya. Uruvugo ruronza ntirukomeretsa. Wotukwa amahembe woyagendera. Urabuza rutambundare. Imana igira ico imanishirijweko. Imana igira aho imaniye. Imana irafashwa. Imana ntiho wicaye. Imana ntiho witangira itama. Ntarataza rutambundare. Usabira umwami muziko akakuramba iminyota. Uwanka kurima ashonje, bimbura gishonje. Inkingi imwe ntigira inzu. Inyakamwe inyaga imwe, nayo nyene igahigwa iyishikanye. Ivyabunzebe ntibishobora umwe. Nta bugira bwigira, umugore agirwa n'umugabo. Tubiri tuvurana ubupfu. Ubugirigiri bugira babiri. Ubukara bubiri ntibunanirwa kamwe. Ubumwe bugira babiri. Ufise ubwenge yigikako ubukomeye. Ukuboko kumwe kuriyaga ntikwimara uburyo. Umugabo umwe ntiyuriza umwami umugore. Umuswi w'inkoko ntiwuzura inkono, nyina iba yabanje munsi. Umwana w'inkware ntiyuzura isaho, nyina aba ari munsi. Urugo rugira babiri. Utubiri tubiri neza. Inyakamwe ntigora uruvu.